Qui fit Maecenas, ut nemo quam sibi sortem seu ratio dederit seu fors obiicerit, illa contentus vivat? Laudet diversa sequentis. O fortunati mercatores, gravis annis, miles ait, multo iam fractus membra labore. Contra mercator navem iactantibus Austris: militia est potior, quid enim concurritur? Horae momento cita mors venit aut victoria laeta. Agricolam laudat iuris legumque peritus sub galli cantum consultor ubi ostia pulsat. Ille datis vadibus qui ruere extractus in urbem est, solos felices viventis clamat in urbe. Cetera de genere hoc adeo sunt multa, loquacem delassare valent Fabium. Ne te morer audi quorem deducam. Si quis deus inego ut dicat: iam faciam quod voltis, eris tu qui modo miles mercator, tu consultus modo rusticus. Hinc vos, vos hinc mutatis discedite partibus. Ia quid statis? Nolint. At qui licet esse beatis? Quid causa est, merito quin illis Iuppiter ambas iratus buccas inflet, neque si fore posthac tam facilem dicat, votis ut praebeat aurem? Praeterea ne sicut qui iocularia ridens percurram, quamquam ridentem dicere verum quid vetat? Ut pueri olim dant crustula blandi doctores, elementa velint ut discere prima, sed tamen amoto quaeramus seria ludo. Ille gravem duro terram qui vertit aratro, perfidus hic caupo miles, nautaeque per omne audaces mare qui currunt, hac mente laborem sese ferre, senes ut inotia tuta recedant, aiunt, cum sibi sint congesta cibaria. Sicut parvola Lanae exemplo est, magni formica laboris ore trahit quodcumque potest, atque addit acerbo quem struit, haud ignara ac non incauta futuri. Quae simul inversum contristat Aquarius annum, non usquam prorepit, et illis utitur ante quaesitis sapiens. Cum te neque fervidus aestus demoveat lucro, nec hiems ignis mare ferrum, nihil obstet tibi, dum ne sit te ditior alter. Quid iuvat inmensum te argenti pondus et auri, furtim di fossa timidum deponere terra. Quod si conminuas, vilem redigatur ad assem. Atne id fit, quid habet pulchri constructus acerbus? Milia frumenti tua triberit area 100, non tuus hoc capiet venter plus ac meus, ut si reticulum panis venalis inter onusto forte veas humoro, nihilo plus accipias quam qui nihil portarit. Vel dic, quid referat intra naturae finis viventi iugera 100 an 1000 aret? At suavem est ex magno tollere acerbo, dum ex parvo nobis tantunde haurire relinquas, cur tua plus laudes cum ris granaria nostris? Ut tibi si sit opus liquidi non amplius urna, vel quia tu et dicas magno de flumine malem, quem ex hoc fonticulo tantundem sumere, eo fit plenior ut sicos delectet copia iusto, cum ripa simul avolsos ferat aufidus acer. At qui tantulum eget quanto est opus, is neque limo turbata haurit aquam, neque vita mittit in undis. At bona pars hominum decepta cupidine falso nihil satis est inquit, quia tanti quantum habeas sis. Quid facias illi? Iubeas miserum esse, libenter quatenus id facit. Ut quidam memorator Athenis sordidus activus populi contemnere voces hic solitus: Populus me sibilat, at mihi plaudo ipsa domi, simul ac nummos contemplor in arca. Tantalus a labris sitiens fugientia captat flumina: Quid rides? Mutato nomine de te fabula narratur. Congestis undique saccis indormis inhians, et tamquam parcere sacris cogeris, aut pictis tamquam gaudere tabellis. Nescis quo valeat nummus, quem praebeat usum. Panis ematur, holus vinis extarius, adde quis humana sibi doleat natura negatis. An vigilare metu exanimem noctesque diesque formidare malos fures, incendia, servos ne te compilent fugientes, hoc iuvat? Horum semper ego optarem pauperrimus esse bonorum. At si condoluit temptatum frigore corpus, aut alius casus lecto te adflixit, Habeas qui adsideat, fomenta paret, medicum roget, ut te suscitet ac reddat gnatis carisque propinquis. Non uxor salvum te vult, non filius, omnes vicini oderunt noti pueri atque puellae. Miraris cum tu argento post omnia ponas, si nemo praestet quem non merearis amorem. An si cognatos nullo natura labore quos tibi dat retinere velis servareque amicos, infelix operam perdas, ut si quis asellum in campo doceat parentem currere frenis. Denique sit finis quaerendi, cumque habeas plus, pauperiem metuas minus, et finire laborem incipias, parto quod habebas, ne facias quod humidius quidam. Non longa est fabula, divus ut metiretur nummos, ita sordidus ut se non umquam servo melius vestiret. Ad usque supremum tempus, ne se penuria victus opprimeret, metuebat. At hunc libertas securi divisit medium fortissima Tyndaridarum. Quum et migitur suadis, ut vivam Naevius aut sicut Nomentanus, pergis pugnantia se cum frontibus adversis componere. Non ego avarum, cum veto te, fieri vapam iuveo ac Nebulonem. Est inter Danainque Ittam socerumque selli. Est modus in rebus, sunt certi denique fines, quos ultra citraque nequit consistere rectum. Illuc unde avii redeo, qui nemo ut avarus se probet, ac potius laudet diversa sequentis. Quodque aliena capella gerat distentius uber, tabescat, neque se maiori pauperiorum turbae comparet, hunc atque hunc superare laboret. Sic festinanti semper locupletior obstat, ut cum carceribus missos rapit ungula currus, instat equis auriga suos vincentibus, illum praeteritum temnens extremos intereuntem. Inde fit ut raro qui se vixisse beatum dicat et exacto contentus tempore vita cedat, uti conviva satur reperire queamus. Iam satis est, ne me Crispini scrinia Lippi compilasse putes, verbum non amplius addam.